A radietta di Armando Fusaro. Aiere sera verso l'otto Catarina 'a parta mia venette, cu mmano na radietta e se sbatteva, ma nu profumino 'e vino se senteva. Dicette, Donna Armà, per cortesia, vedite che chesta cosa nun funziona, 'o marucchino è stato nu 'mbruglione, nun m'aveva fa chistu bidone. Catarì, faciteme vedè, calmatevi, è na radietta nova, è bella, l'aggio accattata tre minute fa e chella 'e l'ata sera addò sta? Nun funziona, nun era bona. Donna Armà, che me dicite, bona? Ajere nun putenno sentì 'e canzone, l'aggio scamozzata dint' 'o bidone. E assaje scuntenta ancora dicette, Pecché nun 'e fa 'e canzone? Catarì, venite accà, sentite a me, chesta è 'a manopola d' 'a stazione, truvate 'o canale e sentite 'e canzone, cu 'a pacienza e l'acqua fresca, Catarì, chesta è 'a radietta ca ve durarrà.